caravane de poésie et donner plus de visibilité aux poèmes, aux proses poétiques. Le livre, le texte doit rencontrer le grand public. Le poète doit être connu dans la famille des lettres d'abord, ensuite au large public et pourquoi pas traverser les passerelles par les régions et par les pays. Et cela est la mission du magazine littéraire Livresque de 2009 à ce jour. Si seulement nous avions pu avoir plus de facilité, dirais-je. Mais nous sommes là. Qui ose défier les écrivains? Qui ose défier les larmes noires déversées par nos stylos? Qui ose effacer la muse? Qui ose le néant au sublime? Qui ose le vide et la bêtise au livre? Personne, pas même soi. Combien de fois nous avons fait la guerre au monde des livres, par tant de déceptions? Combien de fois nous voulions cesser d'écrire, cesser de lire, cesser de croire, mais les arts et les lettres l'emportent. Le beau, le vrai, l'authentique, le profond des perspectives de l'homme et des événements, portés, hissés par les poètes, l'emportent et l'emporteront. Et aujourd'hui l'emporteront au Palais des Raïs, Bastion 23. Unie, la caravane de la poésie ira loin. Elle traversera les régions, les villes, les pays, les plus lointains. Le poème est porté par des voix. Je peux citer entre autres Maya Angelou, ou encore les poètes de la négritude, Aimé Césaire, Léopold Sédar Senghor, ou encore l'époque médiévale, le poète italien Dante Alighieri, Rumi, William Shakespeare, Miguel de Cervantes, Matsu Bachchu, le japonais. La poésie reste dure à travers le temps. Djamel Amrani disait: le poète charpentier géomètre qui n'a plus dans les mots que rage. Donc la rage de déclamer, ça sera cet après-midi. En ce 10 juin 2023, la première édition de Heures de poèmes de la Caravane, nous sommes ravis et honorés et personnellement très touchés jusqu'aux larmes, touchés jusqu'à la profonde émotion d'avoir ce flambeau de notre littérature. Il a fait un effort monstre pour être parmi nous. Il a côtoyé Mouloud Mamri, Jean Sénac, Yahya El-Wahrani, Mourad Bourboun, Ahmed Sefta et tant d'autres. Merci de tout cœur, celui qui m'appelle ma fille, je l'appelle mon père de la littérature, Monsieur Qaddour Mhamsati. Vous l'applaudissez s'il vous plaît. J'ai perdu la page. J'ai perdu la page, mais je n'ai point oublié les mots. J'ai perdu la page. Dans des coussins fourchus, je me réveille avec des mots. J'ai perdu la page, mais je n'ai tout compris. Quand ton identité se hèle, vers moi, elle vient pour se taire. Fussions-nous aveuglés? Dites-moi, fussions-nous aveuglés? Oui, nous le sommes. Mais point grêle ne verra ces vagues qui se déferlent sur ces rochers et cette innocence immolée que j'ai voulu reconstituer. Interrogez-moi encore sur ce que je sais, mais jamais sur ce que je ne sais plus. Car mon cœur a appris à savoir, mais pas sur ce que je ne sais pas. La fiole à la main, fiole chez toi ou chez moi, chez elle ou chez lui. Une fiole de venin? Non. Fiole de miel peut-être. Hélas, Jouvencel avec ce tatoué des temps des lilas ne savait plus pour un voyage encore, un voyage près d'une caravane où on va aller vers un bonheur et on va dire le jour se lèvera demain encore et on va dire l'amour, la beauté et l'allégresse du partage. Car moi je sais et vous, vous savez. S'est assoupi et toute l'encre s'est répandue. La ténina du mont Chouma s'est envolée loin de l'antre ancestral. Dans sa course folle, sa robe vermeille frôla la colombe en terre cuite
qui vola en éclats. Ce fut le plus beau des présages. Une plume s'est assoupie et toute l'encre s'est répandue. Un silence de glace fige ma voix, un ciel à prodige expira, son âme échoue aux portes de ses arrêts. Une plume s'est assoupie et toute l'encre s'est répandue. L'illustre enfant est revenu, des collines fleuries, embaumées, exhalent l'arôme de thym exquis. Des chants d'Aïnein s'élèvent, la nouba des aïeuls célèbre, loue la défunte. Une plume s'est assoupie et toute l'encre s'est répandue. Un sien de ses arrêts émit le vœu ingénu au crépuscule de sa vie, demeurait nulle part dans la maison de mon père. كل يوم قليلا هناك ومن يدري ربما كان كرسي الله حليفك فتصبح نورا تسبح في الضوء تسبح في الضوء كما لو أنك كنت شمسا أو قمرا أو نجمة لا سماء تكفيها ولا غيم يغطيها ولا نار تحرقها فأنت القمر والنار والشمس فلا تخف يا آدم فقد أصبحت قريبا مما حلمت به شبه كرسي في السماوات العليا تحيط بك ملائكته وبعض الشياطين تسخرها كلما أزعجك ملاك بطلباته الكثيرة. Marqué comme tous les Algériens par la guerre, en 1963, il a publié un roman, Le silence des cendres. Le silence des cendres, dès sa parution en 1963, il a été traduit. C'est le premier roman algérien qui a été traduit en langue chinoise. Il a été invité pour cela pendant plus d'un mois. Lui et son épouse ont visité la Chine. Alors, cela dit, ce silence des cendres lui a inspiré un poème. Oui, Algérie. Et pour ce silence des cendres, je reviendrai en deux mots. En deux mots, des commentaires par un écrivain, trois écrivains, Monsieur Gauthier, Boston du Collège des USA. De ces cendres, il parle des cendres, du silence des cendres. De ces cendres même, célébrons de nouveau les espérances et les rêves dans les cœurs des jeunes. Deuxième, Christophe Perret, poète américain en 1965. Ce livre me plaît, je le sens dans quelque chose d'éternel et de primordial qui fait partie de mon sang. Le poème est intitulé « Oui, Algérie ». 1964, à l'indépendance de l'Algérie. On fuit. Oui, Algérie. Oui, Algérie. Oui. Est-ce que je souffre? Est-ce que je souffre? Ma chair est grillée. Ma chair est grillée. Sur vos corps, mes frères. Sur vos fronts, mes frères. Puis dans vos bras, ma civière. Puis mon bras. Je repose sous la pluie. Je repose. Oui, Algérie. Oui, Algérie. C'est une souffrance pour l'Algérie. Et là, ce n'est pas mes yeux. Des larmes. Des larmes. Pour mes larmes, il a juré partout. Pour mes larmes, il a juré partout. Dans les Aurès. Dans les Aurès. Dans la Mitidja. Dans la Mitidja. Dans les Gourbis. Dans les Gourbis. Dans les Tourdis. Dans les fosses pourries. Dans les fosses pourries. Oui, Algérie. Oui, Algérie. Est-ce que je pleure? Est-ce que je pleure? Mes chemins sont humides. Mes chemins sont humides. Sont humides. Mes chemins sont longs. Mes chemins sont longs. Mes chemins sont creux. Mes chemins sont creux. Mes chemins sont de brouillard. Mes chemins sont des brouillards. Mes chemins sont de nuit. Mes chemins sont de nuit. Oui, Algérie. Oui, Algérie. Est-ce que je crie? Est-ce que je crie? Je couche dans la braise.
Je couche dans la braise. Je couche dans la vase. Je couche dans la vase. Je couche dans le sang. Je couche dans le sang. Je couche dans la chaux vive, dans ton lit. Je couche dans la chaux vive de ton lit. Oui, Algérie. Oui, Algérie. أمك ديت للووال غفين ديت جنوال هذه تصقم ذا سفرو تهرق ثيدت نوال ثمغرو ثيد السوال إلى غد السفرو. Comment ne pas t'évoquer, toi qui as toujours su parler? Dans ta langue faite de poésie, l'inspiration m'appelle, la rime m'interpelle à m'y mettre et versifier. أنواع كنسين سي زمان قديم الميد الجيل نتورا دي سفراك زرع النمغين غفي لساون تميرين سي مسيرين سي سورا. Si Mohand, le très adulé, depuis les temps les plus reculés, jusqu'au jour présent, ta poésie a poussé. Sur les langues, elle a coulé. Elle est clé et leçon. ذا الغيظ كدي سنطقن مسلايني في وزنن أمزون سي القلب يدفغن تحكوض ديكي قرحن يغفلان ذلم حين ذي ثمتين كيضرن. La révolte t'a fait parler d'un ton si pesé, on dirait tissé ou moulé. Tu racontes ta douleur, tes soucis et tes malheurs, et on accuse ta société, toujours dans tes errances, sans aucune pitance. تسقير تهملض أعوين ورد السيناض رفيقيك ذا سبسيغ في غير كيومي ثفلض أوالا تفثلض أسفروك ذي ميكير. Ta pipe, ton unique compagnon, sur chaque mot, sur chaque cime, tu t'abandonnais à ta rime, tes poèmes en témoigneront. يسخمي من يمذنن تسعي ضاسي مسلين مبلا مث نضاض سصوثيك علين تسيذت قرحن أي ثميت تسمرض. Tu disais tout haut ce que les autres pensaient tout bas, sans peine et sans effort, sur un ton juste et fort. Noyée sous les immondices de ma malvie spoliée d'amour, étreinte glacée dans cette jungle insipide qui blesse. Fermer les tiroirs de ma mémoire, remiser la souffrance de tout un chacun. Exode, migration, désespoir de l'espoir qui se répète et partout, fissures, crises et chagrins sous nos pas aléatoires. Le feu ne s'éteindra, flambeau flamboyant, oraison de floraisons aux cendres poussière d'or, éclaboussant nos draps, ondes superbes, gerbes d'étoiles, myriades de dieux, guidant nos pas sur des crépuscules parfumés aux senteurs d'un renouveau nouveau. Sous nos jours en rade, je soliloque avec mon cœur, mon âme, son sang, tout embaumé. Je reviendrai. Quand je serai morte, rendue à la poussière, quand je m'en irai avec mon âme qui illumine, quand je serai dans le cimetière sur la colline, quand je serai enfin dans ma tombe de terre, je reviendrai. Je reviendrai à la vie pour lui demander son pardon. Je reviendrai frapper à sa porte une autre fois, quémander mon printemps, chantant de joie. Je reviendrai cueillir nos fleurs, laisser tout à l'abandon. Je reviendrai. Je reviendrai ouvrir toutes mes fenêtres grandes pour que tu puisses parcourir mon corps, secouer mes cheveux sur mes épaules tombant et unifier mes lèvres asséchées par la mort. Je reviendrai par un jour d'hiver avec le vent, frapper à ton cœur aux murailles taillées de fer pour que tu libères mes litanies et mes prières
je reviendrai et je deviendrai tempête et je te ferai mon serment. Je reviendrai reprendre mes belles danses, mes robes du soir, ma taille et ma poitrine, l'élan de mes bijoux, mes pas de ballerine, ma sève d'ivresse entre tes doigts en transe. Aujourd'hui, j'ai retrouvé mon symbole littéraire. La Gazelle, ça a toujours été ça depuis l'âge de 12 ans. Dans Algérie républicain, j'ai parlé de la Gazelle. La Gazelle, pourquoi? Parce que je suis originaire de Sorozlen. Mais la Gazelle, pour moi, la Gazelle est humble, est gentille, est belle, est intelligente. Même son cri est doux. Et tout ce que je fais, tout ce que vous faites, pour moi, c'est la Gazelle. Vous êtes tous la Gazelle pour moi. Et la Gazelle, je l'aime bien. Je l'aime, je l'embrasse. Voilà. Toutes les voix et toutes les couleurs se sont confondues en un seul fracas pour devenir un vide sidéral et tout a cessé d'exister à Regan. Regan, une vie en sursis. Un papillon, flocon de neige candide, a osé se poser sur ma main irradiée, battant ses petites ailes splendides, juste pour me charmer. Le petit papillon, bout de vie égaré, dans sa fébrile fragilité d'ange, jouait un ballet étrange pour repeupler mon esprit dévasté. يلي ناوي الشر ليا الشر يرجع على صحابه. أنا يا بربي قوية نطلب بالخير عند بابه يسترني من قوم وطية. كتابهم في الدنيا حسابه يسعوا للضر والبلية، وفرق الحبيب مع أحبابه يسعوا للرزق بالمزية. مزية الشيطان يا عذابه يزرعوا الخبز بالوقية ويبيعوا الكذب بجوابه، وظنينها قفازة وعليا وهما بالعصيان خابوا. يلي ناوي الشر ليا، يلي ناوي الشر ليا ضرك عند الحنين طبو. أنا قلبي بالنور يحيا، كامل الوجاع ويذوبوا. وأسمي للفوز قال لويا، اجرى طايع سوق قربو. فايزة بالصفا والنية وراضية باللي الله كتبو. وما عندك ما تدير ليا، ما عندك ما تدير ليا، خطك مكشوف بين لعبو. وكان كناوي المر ليا قدر يكون ليك شربو. لا بيدك ولا يديا، كل واحد يدي نصيبو. حقك عمره يكون ليا، وحقي لو جريت ما تجيبو. هكذا خلق ربي الدنيا، الباطل مزهوق بكل عيبه. وكان تقبل مني وصية، انت ومثالك للرب توبوا، بالشر ما تقضوا قضية. Dans le rire des enfants, dans la table des alchimistes, dans les délires des surréalistes, je t'ai cherché. Dans les temples et les marécages, dans le dernier sourire du dernier pharaon, au dernier creux du dernier arbre d'Hiroshima, dans les restes de mon cordon ombilical, je t'ai cherché. Dans le tarot des tarés, sous la joue de la fée verte, sous les ailes des colombes, dans la boîte noire du Big Bang, je t'ai cherché. Dans les fissures de tous les murs, dans la chaleur des murmures, sous les mini-jupes des étoiles, dans le coffre-fort du paradis, je t'ai cherché. Où les sens se contredisent, où le regard visualise, avec une voix qui vocalise, un air de folie sur notre bêtise. Après, il y a les autres, ceux qui nous murmurent, nous regardent,
Il nous rassure, il nous ramène vers nos rêves, à notre propre nature. Avec vous, je partage mes couleurs, mes expressions et mes clameurs. Hurrah pour les couleurs qui bigarrent notre quotidien, nous tâchent, nous touchent, nous fait du bien. Ce vendredi, je me suis réveillée avec des douleurs au ventre, cracher mes couleurs, piétiner ma matière et vouloir à tout prix la nommer, car je sentais que l'émotion est féminine et que le moment venu, je lui raconterai le monde qui a un horizon à la verticale et un ciel rouge par passion pour sa terre natale. Mais malgré les contractions qui tourbillonnent et le déferlement des vagues jaunes, les oiseaux qui papillonnent maladroitement dans un carré qui les emprisonne, elle n'est pas complètement sortie, celle qui me tourmente. Elle est restée là à me narguer, tantôt rouge, tantôt bleu, je ne sais pas quelle couleur possède mon sentiment. Tout ce que je sais, c'est qu'elle m'attend encore et toujours pour une prochaine fausse alerte, ou carrément pour un nouveau-né par accident. Soleil bafoué, j'invoque encore à la débâcle des aurores, j'invoque encore à la dérive des dernières îles refuges, j'invoque à l'oreille de toutes les plaies le soleil bafoué, déchiqueté dans une odeur de vague et accroché au dernier sanglot des cithars qui se sont tus. J'invoque pour me désabuser. Oh, quel cauchemar! J'ai rêvé que Sénac est mort. Tous les chants caniculaires, annonciateurs d'un feu possible. Faut-il, avec nos dernières larmes bues, oublier les rêves échafaudés, un à un, sur les relais de nos errances? Oublier toutes les terres de soleil, où personne n'aurait honte de nommer sa mère et de chanter sa foi profonde. Oublier, oh, oublier, oublier jusqu'au sourire abyssal de Sénac. Ici, où gît le corps poème, foudroyé dans sa marche vers la vague purificatrice, fermente l'invincible semence. يا سكساوي مول الخيقة أعذر ينادى بالحب ينادى بالحب في الساتور والدرع شقيقة قولي ويبدا دام النور يبدا دام النور اللغيوج والدم أشويقه بالطهر جعود يا الطهر جعود يا الطهر جعود يا عرق وبريد غير طمقوطه يا وذي استخدام نوال وذي استخدام نوال ميزة وزن السفروثة تصوب ما يروح هاد يغال ما يروح هاد يغال يا تنصبي في تفسوثة أيطي جدي شرقا أيطي جدي شرقا ساحموا لبغيد بقوالا. Femmes, combien d'hommes t'ont décrites, tantôt bénies, tantôt maudites, que de peintres, que de poètes ont rendu hommage à ton corps et ton âme ingénue, dans des livres ou des tableaux hors prix, ornant leurs murs de souvenirs exquis, que d'artistes, de leurs doigts agiles, ont sculpté ton corps dans le bronze ou dans l'argile. Prétentieux, ils t'exposent dans des musées. اللي قاعد في الرياض والقعدة واتاتك تقول عليك سلطان، النساء والرجال من كل جنان جاتك
بالالحان والاشعار حمدك مدحاتك. نطلب ربي الكريم يطول لك في حياتك ويخليك الفنار تضوي علينا ليل ونهار عبر الوطن والاقطار. ورد سعيد يون وبريد، ورد سعيد يون وبريد تا وين كم يدير كل ليل اعويني مذي شريد نغضي عزيز في الليل في ستنت خاسور تمسيد دين يكفى كل شيء. الطاقة بورث غلق نرقلا ولا ذي الشقايق وري اللي غيد يقيمن ولا تزولي تغلق ذا شو كمدي الصوابن ضاضو نغض الغرق وهما غنكي تفتصل وهم غنكي تفتصل انا ما كنت بالضيد وانا غنكي تروحو ذا وحيد تجريد اكمج غتخبي رضيون ووالينيد يلف ذا اذا تقيمض نغله هنا وسحضري حملكم كرهاكم يمزل الدار زاكر حملكم كرهاكم في السوس الزير حملكم كرهاكم اكن تسهل ضيف وعرض حملكم كرهاكم اكن تحذق ضيف قبحض حملكم كرهاكم اكن تحذق ضيف قبحض. Merci. Bien soudain capable de m'avoir à ton bon vouloir, ton regard m'hypnotise, tes paroles m'ensorcellent. Et l'amour qui a été ma hantise devient la chose la plus belle. Tu fais de moi ce que tu veux, tu me contrôles, me manipules, m'arrachant des aveux qui me rendent bête et ridicule. Tes mots me font trembler, je me sens sous ton emprise. Une partie de moi est comblée, mais une autre me méprise. J'implore ma colère, qu'elle vienne à mon secours. Mais au fond de mon enfer, à mes appels on reste sourd. Ma fierté plaide ma cause, mais sans ménagement tu la congédies. Et toutes les Amazones remettent en cause ma crédibilité et me répudient. Dans ton cœur, je veux vider tes tiroirs, tout casser, tout saccager, brûler ce qu'il y a dans tes armoires, tes jouets et tout dégager. Que notre amour n'ait plus rien à se mettre, et là, je lui offrirai des chapeaux en verre, des costumes tissés par des peut-être et des manteaux faits de chimères, afin d'effacer cette certitude que je sois à toi, que je t'appartienne, et sortir de cette béatitude qui me fait croire que je suis une reine. Tu m'aimes, me délaisses, puis tu m'oublies. Mais dès que tu me rappelles, j'accours, m'accrochant à toi comme à la vie, et croyant à tous tes discours. Je crie, je blasphème, je menace, ma frustration est à son comble. Mais encore une fois, tu te surpasses, faisant de moi comme bon te semble. M'as-tu jeté un mauvais sort pour que les yeux fermés, je mette entre tes mains mon sort et le cœur heureux et désarmé. Embusqué à l'exercice respiratoire, rétention du souffle. Sinueusement, glissade sur le sentier des vignes noires, constance de vision mutante, et grappes qui s'agrippent au chemin, pierres noires et opalines, écorce des rives et agueusie des mots, éclat juteux, le lustre de chaque grain. Puis, au bout du rayon, un perron. Sur le vert mansardé de la colline, le ciel vide et bleu. Ce sont des envies d'achèvement qui le stimulent, convolées à l'escalade des marches, pour se tenir dans l'ardeur de la trombe. Dès lors, vision, éclosion, un halo auréole la tribune, une nébuleuse de lumière, d'ombre, de silhouettes chancelant le voile des paupières sérifères. Ces âmes basanées, tentées, s'échappent des luisantes venelles. Hermès, cette ombre, interstice à bougeoir, rosaire, chapelet de blé mordoré sur le marbre. Or, illusion. Elle est là, mon ange, ma perle rose. Mes yeux se perdent sur mon visage intéressé. Mon regard lui parle. Mon sourire se dessine. Elle voit ce beau tableau d'un jeune homme égaré. Dans le fond de ses yeux, perdu sur les traces de sa beauté angélique, ma vue s'éteint, s'obscure. Mon regard disparaît dans cette illusion, au fond d'une nuit que le jour efface. Les étoiles disparaissent. La pleine lune s'enfuit vers d'autres horizons. Et moi, je me réveille sans ouvrir mes yeux.
de peur de perdre cette belle illusion. باهية كي مسك الليل يا دزاير يا دزاير، ما تخليش ثقافتك تطفى، ما تخليش ولادك ينساوها بعد فضيلة الجزائرية صادق البجاوي الزاهي. أنا مدابية تكملي رسالتك حتى للنهاية، احنا ولادك، وعمرنا ما نسمحوا فيك، عمرنا ما نخلوا البراني يتكلم عليك. انت يا جزائر، انت الشمعة اللي تضوي بنورها. دمنا جزائري ما نقدروش نتخلاو عليك، اسمك يجري في عرقنا، على هذا نعتبروك أمنا. وانا نقول لكم شحال نحبكم يا بنات وولاد الجزائر. Au loin, des récifs, une baie lascive, une mer, un marais, un horizon en mur d'azur. Une étoile scintille au vertige d'un secret, un astre s'assoupit sur son drame éperdu. Au large, en rade, enlacé, des galets fissurés, une brisure de roches, de vagues bercées. Debout à sa fenêtre, amarré à l'horizon, à l'abri du monde, arraché au néant par le fracas des ondes. D'aiguille en fil et de fil en fusain, elle tresse son passé, décrit son silence, décode ses versets. Au versant d'un destin, un festin sans partage, une saveur de braise. Une femme attendait. En image, une mémoire et minuit à son siècle. En miroir, un terroir, contrée perdition, géographie sans carte, sans boussole. Béance, illusion. Étoile filante, faux folle, en trou noir camisole. L'envie d'une éclipse, l'éclipse d'une vie. L'écho d'un crucifix, d'ébène et de chêne, de granites absolus. d'Alger ou de Constantine, de Sétif ou de Guelma, de Tunis ou de Casablanca. L'espace manque pour montrer dans toutes ces perspectives la rue des mendiants et des éclopés, pour entendre les appels des vierges somnambules, suivre les cercueils d'enfants et recevoir la musique des maisons closes. Le bref murmure des agitateurs, ici je suis né, ici je rampe encore pour apprendre à me tenir debout, avec la même blessure ombilicale qu'il n'est plus temps de recoudre. Si elle n'est pas le soleil, ou le soleil n'est pas elle, alors elle est sa sœur. Car c'est comme si l'on avait découpé deux courroies dans une même peau. Alors moi je l'envie. C'est le titre du poème, je l'envie. Je l'envie ce grand soleil, ce don du ciel, surtout le soir, quand il étale ses tons pastels sur l'horizon et que tu poses tes yeux sur lui. زمان من برها حق يسبي الانظار سكانها مزيج من كل جاير اصلهم جزائريين حرار ايمانهم قوي بالدين الناير بالله الوحيد والنبي المختار الحضارات مسكوا في مدينه الحضر وما نساو عادات اجدادهم الاحبار الاندلس سكن بالعود والسناتر والفن الشعبي بانجو والطار الشياخ بفنهم يزهيو الخاطر ليل الكمال حتى يطلع النهار غناو قصيد الشياخ بالطرز معبر كلام رزين يربي كبار وصغار بالكور تلقاه قبل من العناصر القبه وصالون بيزيد المشوار باب الواد طايل على شط البحر والقصبه داروا عليها الصوار صغار عقبه في جبل محجر حتى بوزريعه تلقى البيار تحت بوزريعه تلقى البيار من باب الواد زيد البلوغ ساير حتى الرئيس حميدو البحار
حمت لوني رزقي لابد أن نظهر حبابها ولادها جميع يحضر جنينا في الحيب المسك معطر فيها راحة البال فيها في وسط الزهار بالمدرسات علبية العام انتشر كونت علماء رغم الاستعمار مدينة محروسة على طول الدار بفضل الله وصلحها الأبرار. Les Zaouzaouis. Ils ne mangeaient sans leur donner au préalable à picorer. Ils ne se changeaient sans voir leur cage lavée et rangée. Ils aimaient leur chant plus que rien, plus que le sien. Ce géant avait une tête pleine, tellement pleine qu'elle débordait. Et quand elle débordait, elle devenait penser livre, combat de rue et d'usine. Combat de pierre entre enfer et fer, et nucléaire en Palestine, et dans champs où se battaient les paysans, et dans usines où se fait la classe ouvrière. Ce géant vert avait 2 oiseaux et une reine, laborieuse, qui s'occupait aussi des 3. Et ces derniers le lui rendaient bien. Il lui baisait les mains au soir et chaque matin. Il l'inondait de chants célestins. Le géant vert et sa reine Hakima vivaient de livres. Alors que faisait-il pour nourrir les oiseaux? Me diriez-vous? Chut, approchez vos oreilles, je vous le dis. Du millet poussé de leurs pensées, germer, se récolter par brassées. Il y avait de quoi nourrir l'humanité. Celle des exploités, des laissés pour compte et des déshérités. Ainsi, Soussou et Zaouzaou étaient continuellement rassasiés de grains, de fruits et de vin. Ce vin de grappe que seuls pressurent les mains des vendangeurs du destin. Le ver géant avait 2 oiseaux. L'un mourut de chagrin après son départ, l'autre alla vers d'autres mains, leur maison fermée. L'ombre du ver rôde toujours et exige retour de la reine, de Zaouzaou et de l'âme de Soussou. C'est un refuge où il me plaît parfois de m'égarer. Elle ressemble à s'y méprendre à une de mes vieilles tantes. Elle s'appelait Hnifa et dans les années 50, elle habitait un quartier dit arabe du Clos Salambier. Pour y aller, il fallait emprunter le téléphérique, longer une rue bordée de maisonnettes dont les jasminiers maquillaient généreusement les façades lézardées, tapissant le sol de fleurs odorantes dont le parfum s'exhalait à chacun de nos pas. Mes filles s'amusaient à en ramasser dans leurs petits poings pour le plaisir d'en froisser les pétales et d'en étaler le suc sur leurs visages et leurs bras. Pourquoi ne sont-elles pas là? Je devrais être chez moi. Des tâches multiples m'y attendent. Et me voilà perdant mon temps face à cette dame, très correcte au demeurant, mais qui persiste à m'observer pour je ne sais quelle raison. C'est ma tante Hnifa qui m'a aidé à mettre au monde mes 4 enfants. Avec cette évocation, un monde de sentiments m'envahit. Je sens ce poids dans mon ventre et en même temps une impression de maturité que je n'ai retrouvée qu'avec le lest des années. عين السعير ولي سمتات ولي حوايج ثويات يعدلني بالسعايا داين الشبيح عند الوقات إلا ذفيرة رزاف ذا سقيف العناية القلم يبغى ذي الشفايات ذا مزروي الدفات الندول أيا ذويا تنمير ثنا الجوهر ذا بريدي مارنفور تنمير ثنا الجوهر ذا بريدي مارنفور ميرسي. Je voudrais dire d'abord qu'en littérature algérienne, quel que soit le genre, il y a eu toujours de la poésie. Toujours de la poésie. Toujours. On ne peut même pas dire que c'est un recueil de poèmes, alors qu'il n'y a aucun poème comme la vision classique ou la dénomination classique. Le livre lui-même en entier, cette prose est poétique. Je peux vous citer tous les livres de la littérature algérienne de langue française. Il y a de la poésie pure en dehors de la prose. On peut commencer par Mohamed Dib, Mouloud Firaoun, Mouloud Mamri et d'autres. Ma mémoire n'est pas toujours bonne.
Alors on ne peut pas décerner, et chacun de ces romanciers, si l'on veut dire, a toujours publié au moins un ouvrage de poétique ou de poésie, comme on l'entend couramment. Vous lisez Boulou de Mamri, toute son œuvre romanesque et poétique. Et il y a des poèmes qui n'ont jamais, des poètes que je connais, qu'on cite rarement, qu'on ne connaît pas, hélas, qui n'ont jamais écrit de roman. Par exemple, Mohamed Aoun. À ma connaissance, la date de naissance de cette poésie algérienne qui a traversé, donc, jusqu'à ce jour, des périodes. La période de la guerre, c'est elle qui définit un peu la poésie algérienne. Dite, généralement, quand on parle dans le monde de poésie algérienne, on dit poésie de combat. Même Jean Amrouche a fait, après des poèmes philosophiques, il a fait, à partir, quand la guerre a commencé, a fait des poèmes appelant au combat, du moins soutenant le combat. Telle une image vaut mieux que 1000 discours. J'ai fait moi-même l'expérience de demander au robot sur ce site de me générer, j'allais dire de créer, un petit poème pour notre caravane. Et ma foi, le résultat a été satisfaisant. Je vous le propose d'ailleurs ici. Un poème pour la caravane de la poésie. Dans notre caravane enchantée, la poésie est notre guide éclairé. Elle nous mène à travers les contrées où les mots s'alignent enrobés de beauté. Applaudissements pour le robot. Comme on le constate, les poètes en herbe n'ont qu'à bien se tenir. En effet, même si les images sont communes et stéréotypées, on constate bien que l'intelligence artificielle a surtout su identifier qu'est-ce qu'un système poétique. Rime, non-répétition et cohésion thématique. Je vous dis merci pour cette caravane de la poésie. Nous lui espérons une longue vie. Et bravo, un gros baiser sur la joue, sur chaque jour, sur Nadia. سهرني وبكاني الولد كيف سهل والفرح ما قدرت عنده الولد كيف سهل والفرح ما قدرت عنده شهدت عياني واللي غمها مضاني قهرني وبكاني الولد كيف سهل والفرح ما قدرت عنده قهرني وبكاني الولد كيف سهل والفرح ما قدرت عنده الولد كيف سهل والفرح ما قدرت عنده شهدت عياني واللي غمها مضاني قهرني وبكاني الولد كيف سهل والفرح ما قدرت عنده الولد كيف سهل والفرح ما قدرت عنده